Шупашкарти хӑш-пӗр чарӑнӑва электронлӑ информаци хӑми вырнаҫтарнӑ. Паянтан ҫак ҫӗнӗлӗх ӗҫлеме пуҫларӗ. Хальлӗхе тест мелӗпе. Информаци хӑми тӑрӑх ҫитес вӑхӑтра чарӑнӑва мӗнле транспорт килнине пӗлме пулать. Ҫав вӑхӑтрах табло сывлӑш температурине те кӑтартать. Мӗнпур информаци спутник урлӑ килет. Программа машинӑсен юххин хӑвӑртлӑхне те, светофорсемпе авари пулнӑ вырӑнсене те шута илет. Ҫак информациех БАС-ЧЭП пӑнчӑ.ру сайт урлӑ пӗлме пулать. Калӑпӑр, халӗ пӗрремӗш троллейбус тепӗр 8 минутран, тӑваттӑмӗш 9 минутран килнине пӗлме пулать. Хальлӗхе троллейбуссем пирки ҫеҫ информаци кӗртнӗ. Каярахпа автобуссемпе маршрут таксисем пирки те пӗлме пулӗ. Ҫакна валли транспорта ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтармалла. Хальлӗхе Шупашкарта пилӗк информаци хӑми вырнаҫтарнӑ. Вӗсене Николаев урамӗ, Республика тӳремӗ, Дзержинский урамӗ, суту-илӳ ҫурчӗ тата раща чарӑнусенче курма пулать. Специалистсем вӗсен шучӗ ӳсессе шантараҫҫӗ. Электронлӑ Шупашкар программӑпа укҫа пӑхса хунӑ. Пӗр табло 80 пин тенке кайса ларать. Хулари транспорт юххине компьютерсемпе смартфонсем урлӑ та сӑнама май пулӗ.